Jezus, höb ich toch nog vètte jaore. Jao, en die höb ich al vanaaf det ich op de wereld kwaom, want ich waor 'nen enorme joekel, ich haw zo'ne kop, hè. Ós mam och erm, die haet mótte wachte toetdet ze 46 centimeter óntsloeting haw. Bleef ich nag mit de ore hange, hè. Höbbe ze hals euver kop nog 'ne keizersnee mótte doon. Jao, en waat veur 'ne snee, hè. Ze höbbe nog d'reuver gedach óm mich Jaap te neume, hè. Mer bie mien twielingbroor ging 't e stök gemekkeliker. Jao, dae haw gein ore mier, hè. Die haw 'm in de baarmoeder al van de kop gelebberd, hè. Mer mien twielingbroor, dae is noe nog väöl dieker es ich. Dae haet van de waek nog in 't zekenhoes gelaege óm zo'ne maagballon te plaatse. Mer achteraaf höbbe ze toch gekaoze veur zo'ne skippiebal, hè. Jao, en ouch es kind, hè, op sjool, hè, det waor veur mich ein grote worsteling. Ich waerde enorm gepes, hè, veural door die twee buurjungskes, door Etter en Spetter, hè, die höbbe mich ins oetgesjolde veur diek vet hangboekverke. Noe, zoe höb ich die hoogspersoonlik allebei mitgeholpe óm de melktank te wissele. Jao, mer taengewoordig trèk ich 't mich nimmer zoe erg aan, hè, want dees daag kwaam ich de buurvrouw nog taenge mit häöre nuje hóndj. Jao, die haet noe zo'n kruutsing tösse 'n reu en 'n teef. En wie dae hóndj mich zoog, hè, dae begón te blaffe, te joenkere, dae trok aan de reem. Ich zèk: "Waorom geit dae hóndj toch zoe tekeer?" "Jao," zaet ze, "dae is gek op pens." Zaet ze: "Mer wie zuus doe ouch d'roet, kaerel. Doe mós ins aan sport gaon doon. Num ins e veurbeeld aan miene man. En es dae 's aoves thoes kump van 't werk, dan geit hae nog 25 kilometer renne." Jao, ich zèk, es ich 's aoves thoes kóm van 't werk en doe deeds de deur ope,